tamai tilangka amon bago yaki tang nok ba yaki makrum jaga pile bisi bosor me bai bini os rugi bemar mani je ase ki matur nong jaja khabo bini umor bosor kano tabo Kepalni birmanno sabono sawui hamlang sinai hinui kabjak khoroksa bukhukjuk sakni sajlano buini haikeno kolok kotor khlaiui logriui poriui kamke kolok kotor ngui basateng hnui bumani imang sajlani bagai fiaba tini bumakha khamjak khao mukti klaijak mokolni muktui nargui manliya abahikeno tini chini mangflio haine hai belaino wanama singcha tei kirima singcha mangflirok kaiphayo abahike 48 korom chora bai khokjak chiching chora kamini takhuk moniram tripurani sajla Kisti Tripura Mokol hamya ngui treatment khlaina bagai chuba chunangui tongo lukurokni tei abahikeno tini buma lukurokni hastini jotto maya gnang tipra sarokno buihekino chuba jangna muchungjakmani sajlano kahamke naina muchungmani abahikino buma sajlani bagai kamini sinai nugnai rogno sainai mani fiaba mungsabana buddhi khadi mayan bagai kha khamjak buma sajlani bagai fiaba chungchini omangflini bisingtui chini channel ni bisingtui jotto nai tongnai nugui tongnai maya gnang hastini jotto tipra sarokno brokno je mansak chubana bagai chini channel ni bakti kobujau khnani di chini omangflini bisingtui buma sajlani bagai kabai kabai tamo hnei lukurokno chubachu sanjakha bai seng tini nini cherai sakhamya hne khanaboi tini mafemane busuk bisiro moi nini cherai ni sakhamya ang yakhaba tamo bobtui bemarang kha kisa saikhnari gari je asai mani no boy ki nongui phayo asai mani sini gorong khana je 2 বছর 4 মাস তাই দङ je asai ki matur nai ki ong satai kai takai bari khapele doctor o thanjak jung tlangai thainai ja no salamani samaya bogo baira tlang hino chini rang khokka sikori ja hine jung tamai tlangkha amon bago yaki tang nok ba yaki makrum jaga pile bisi bosor me bai bini os rugi bemar mani je asai ki matur nong jaja khabo bini umor bosor kano tabo 2 বছর 4 মাস onga chelada brai sala basa norok sakhamnok rogo tlangdar naikha doctor rogo tilangjak jibio jibini jung refer holka cancer hospital thangai jung or thangai nai mani bo salam maya na baira terang hinjago jinirang khoksa kori hingai jung tabo aike ma nungja khapele unko omo bo bisi be khobjak oparani mo barindoro warka leifele nokni nofang nini logisong letam samrok khlai kuno khalai ja kino salai jago khokhai jaga phele joto kori mamang se serai rok khorbu sutong bai koro imkai sase imse poila basani norokni kamini thang phai khlainai leader rok kebo phaida na phainai pijaya kacha phainai pijaya jungane gorma help sanai ka kiu jungna help phainai koro tabo khasteni khaganang maya ganang kobangma lukurok tongo tabo kobangma sini dofabo borokno nang tam kokosana musungni ni cherai sakhameno nang sanang mujago no je mante khoksa phari khongni phari tuaja di hinja pele je maya ganang sarung na ania su kai ke problem gorja mai tongkha mai gane masa jalia su bobai sabung kaini kaini matongo tang mairung 10 kg mungor bar pai to manse o paina nong mai gane masa lia su obuni bago je maya ganang sarung no kya khoksa khongri phong je mate tuaja di hinja pele bogo dormo mana mairung mai kharo kaisa jong phainai phile korija kebono orne himnai thangnai leader himjaknai rokno kebono kok tung rok dohajak da phainai phina sainai ja paran borong je ki khainai rong no sainai ja kaisa se sakonai koro obuni bagwi senok bitang makuru tabuk haste ganangai sini dophawo kobangma thaithayong yakhaba sini dophawo belaikhana amo hai chugya saya sakhamya kobangma tongo hampano sini dophawo belaikhana maya ganang lukurok butongo abo haikeno subasu khlaiye kobangma nukhungrok hamingman mani amo haike tini
chini hasteo khaganang maya ganang lukurok kwbangma tongo thangnai lai thanai rogobo sing omo hai kwbangma khai chubachuni bisingtwi sak hammani rok sing nugui mano omo hai khe tini khaganang maya ganang chini hasteni lukurokni thani nini sak sajla sak hamyani bagai nang borno nini khabai tamo khai saklanya musu ang bongno doctor phunu ga musu jagan basano je chuanai ro maya ganang sarok tongo chini Tripura bukung baradai bo khokjak ni je phari chua jakhai doctor dui tilang nai jamanu hinoi aiki sanjo japla a ta lai sanani